Go on. What am I Stanley? Just to say 2 lines from Harry Webb. Sing for Wales or shut your trap. All the rest's a load of crap. This is a brand new song. Like Jamie, I sing in Welsh. This one is a Republican song. It's called Jubilee. I've never sung it anywhere before, so excuse me if I cock it up. Gweld y propaganda ar bob un stryd, coch with na glas yn llenwi'r byd. Bunting Jack yr undeb yn y siopau gyd, gyfer Mrs Windsor ar ei Jubilee. Pawb yn mynd yn watgo am royalty, cofio'r accent ola o'i dignity. Pawb yw anwybyddu ein hanes ni, pawb yn canu clodydd Her Majesty. Diolch gyda ni, lawer o hwyl a sbri, a dafflwn y Jubilee. Pawb yn meddwl bod yn esgus am bandi, dafflwn y Jubilee. Taeogion ifydd y minwch yn y parti, Yr ysgol maen nhw'n canu God Save the Queen. Mrs Windsor ar y telly, mae'n hollol clean. I've forgotten the words to this bit, never mind. Carry on singing and I hope it right. I did say it was brand new, didn't I? A dafflwn y Jubilee, pawb yn meddwl bod yn esgus da'r parti. Yeah, parti. Dafflwn y Jubilee, taeogion ifydd o minwch yn y parti. I apologise for this next bit. God save our gracious Queen, her riches unseen, our scrounging Queen. She lives in luxury and gets it all for free, while others live in poverty, our scrounging Queen. Ni fydd yn talu'r bil, dafflwn y Jubilee, pawb yn meddwl bod yn esgus da'r parti. Dafflwn y Jubilee, eisiau bach i fydd o minwch yn y parti. This one's called Defaid, sheep. It's about all the people who sheepishly follow the Queen around and think she's wonderful without really giving her any thought. It's also about a protest we had in Merthyr when she came to visit. Diwrnod glib y Merthyr ar Defaid yn ymgynnull, ddathlu ymweliad, brenhines Lloegr draw. Rhaid bach yn cael y cyfle, dymu'n Defaid eraill. Oedio i balchder a hunaniaeth yn y faw. Rhyw bach o weriniaeth yr aeth yno i protestio, hollol edrychlon, bac y fatha oedd y sîn. Llaw hir y gyfraith yn lawt mor gychwyn cyntaf, trini fel anifeiliau a'n cuddio ag y Queen. Defaid yn bori ar y mynydd, dilyn Defaid eraill, i'r meddwl gofyn pawb. Defaid yno yn brefi ei brydeinon, gwibio Jack yr uned ar y ffordd i'r llani. Mrs Windsor heibio ar dorf yn gweiddi'n uchel, ac boes mewn glas a'i tedd y gynt yn ein hamgylch yn
Gorri bwyd gan yr heddlu, gafodd y protestwyr ei hebrwng lawr y stryd. Swigen o heddweision, rili fel rhyddedwyr, dim ond beidio bod yn ddefaid am myni. Cymru rydd, defaid gwyn, yn pori ar y mynydd, dilyn defaid eraill, heb feddwl gofyn pam. Defaid dyno, yn brefi ei bwydeinod, chwifio Jack yr undeb, ar y ffordd i'r lladi. Efo bod yr heddlu eno, dim ond un hamddiffyn, ddyliwch eto ffrindiau cadw'n fertyn yn eich gof. Os chi'n sefyll lan am myni, herio'r awdurdodau, fel ddim ond nhw yno, felly o'r mod i, y statws quo.